arkadaşlar. Bugün sizlerle telefon tripod yapıyoruz. İşimize yarayanlar 4 tane mandal, bir ise bir tane telefon. İlk önce kameranın olmadığı tarafa doğru şöyle yapıştırıyorsunuz. Mandalları şu şekil şöyle takıyorsunuz. Sonra ardından hangi tarafa koyacaksınız? Böyle mi duracak? Öne doğru koyun, bu tarafa yaslansın. Bu tarafa mı koyacaksınız? Ön kamerayla mı çekeceğiz? Arkaya şu şekil. Şu şekil yani. O öyleyse önü de aynı şekil buradan alıyorsunuz. Şuradan şöyle yapıyorsunuz. Siz anladınız onu. Şimdi ben onu takayım. Ben ön kamerayla çektiğim için şu şekil yapıyorum, takıyorum. Ama şurada bir önlem var. Şurada şu var ya şu. Tam oraya geçirmeniz lazım, yoksa mandallar fırlıyor. Bir tanesini göstereyim. Mesela şöyle. Durmuyor. Onu durdurmak için öyle yapmamız gerek. Oraya tam takmamız gerek, şu şekil. Kilitli gibi olması lazım. Şu şekil olması lazım. Kamerayı da yukarıda bırak. Şu şekil olması lazım. Yani telefon bu şekil olması lazım. Ben de diyor zaten, bak siz görüyorsunuz kamerada, bu şekil olması lazım. Öbür ayağını da takalım hemen. Takabilirsek. Şu şekil olacak. Ya da ön çekim böyle oluyor. Arka çekim de şöyle oluyor. Aynısı şöyle. Şu şekil. Geç. Yine o yuvarlak yerlerden geçtik. Bu sefer arkasına doğru yapıyoruz. Şu şekil. Arkasına doğru yapınca arka kameradan çekim yapıyor. Yine o yerine koyuyoruz. Bu şekilde arka çekim. Bir dakika. Bu şekilde arka çekim yapmış oluyoruz. Bu şekilde arka çekim yapmış oluyoruz arkadaşlar. Telefon tripodumuz çok güzel oldu bence. Sizce buna kaç puan veriyoruz? Bence 10 puan veya 10 puan verdik gitti. Ne 10 puanı ya? 10 puan verdim. İşte 100 puan verdim. Ne 10 puan? Çünkü telefonun durum çok güzel. Al işte mandal tut. Bunların şeylerini geçirmek zorundasınız. Yoksa şu olabiliyor. Yine hemen hızlıca göstereyim. Nerede bizim flash'ımız? Hemen şöyle geçiriyorsunuz. Bu bunu hızlı yapıyorum. Şu şekil. Bu şekil ön Şöyle ikisini de yapıyoruz.
Şu şekil aynı yapıyoruz. Siz anladınız onu. Tekrardan yapmak zorundayım. Bu şekil. Uçtu. Siz anladınız onu. Bu şekil trapez çok kolay oluyor. Ben bir tane daha yapacağım. Ama şimdi değil. Bir şey alabilirse bir şey vardı. Bu neymiş? Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel bir tripod yaparız. Arkadaşlar, size sihirbazlık garanti bir video çektim. Ve şimdi sihirbazlık zamanı. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, evet, yeniden geldim. Hadi bakalım, inşallah olur sihirbazlığımız. Gördüğünüz gibi elinde bir tane kulak çöpü var. Bu kulak çöpünü şimdi kaybedeceğim. Hadi. 1, 2, 3. Kayboldu. Geri getireyim. Hokus pokus. Geri geldim. Olmadı değil mi? Şimdi size bunun cevabını açıklayayım. Çıkartayım. Arkadaşlar. Bu ne ya? Bant yapışmış eline. Arkadaşlar. Şimdi şuraya ben bir tane bant yapıştırdım. Ama şu şekil olmalı. Şu şekil yapıştırıyorsunuz. Ama böyle tutuyorsunuz şu şekil. Sonra o bant yapışmıyor benim. Yapış. Yapıştırdınız ya. Şimdi böyle hokus pokus diyorsunuz ve arkaya alıyorsunuz. Elinizin arkasını alıyorsunuz. Şu şekil. Bu şekilde elimizin arkasını alıyoruz. Bakın. Yok. Sonra hokus pokus deyip geri getiriyorsunuz. Bu sihirbazlık garantiydi. Siz onu anladınız. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz abone ol. Video izlediyseniz o ne lan? Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Bir sıkıntı çıkmıştı. Videoyu izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.